Irgendwo tief in dir gibt es eine Stimme, die älter ist als Angst, älter als Zweifel, älter als jede Rolle, die man dir je beigebracht hat. Sie flüstert nicht. Sie wartet. Women Who Run with the Wolves nennt sie die wilde Frau, jene instinktive, wissende Kraft, die nicht gezähmt werden kann, nur vergessen. In einer Welt, die dich formt, glättet und leise macht, hast du vielleicht gelernt, die Puppe festzuhalten, statt den Schädel aufzuheben. Doch was, wenn genau dort, im Symbol des Todes, im Schatten, im Unbequemen, dein tiefstes Wissen verborgen liegt? Die alte Geschichte von La Loba erzählt von einer Frau, die Knochen sammelt, bis sie beginnt zu singen. Und das, was tot schien, beginnt wieder zu tanzen. Knowing ist kein Gedicht über Tod. Es ist ein Gedicht über Erinnerung, über die Rückkehr, über das mutige Einatmen von Leben, selbst wenn es nach Vergänglichkeit riecht. Heute betreten wir die Schwelle zwischen Spiritualität und Psychologie, zwischen Archetyp und Alltag, zwischen Angst und Instinkt. Die Frage ist nicht, ob die wilde Frau in dir existiert. Die Frage ist, bist du bereit, sie wieder singen zu hören? Willkommen zu Knowing. Jean's poem, Knowing, inspired by Women Who Run with the Wolves, vividly echoes the book's core metaphor of reclaiming the wild woman through confronting the psyche's shadows, particularly via the gathering the bones archetype from the tale La Loba. The poem progresses from rejection, cast away the doll, symbolizing the tame, domesticated feminine, to embracing the primal, pick up the skull, mirroring Este's call to handle death symbols like skulls to revive instinctual life. The breath of the rose blends beauty and decay, urging readers to smell death in life's sweetness, much like the book's fusion of Eros and Thanatos for psychic wholeness. Esther teaches that true peace arises when life and death meet, as in the poem's pivotal lines reflecting rituals where women integrate opposites to avoid stagnation. The skull-to-life transformation parallels La Loba singing bones into a dancing woman, empowering the reader to know and love the thought of going while strong and in control, fostering resilience against mortality. This piece embodies the book's empowerment. Proactive shadow work, long before your eyes are closed, strengthens the soul, aligning with Este's view of the wild woman as intuitive and fearless. Knowing, inspired by Women Who Run with the Wolves. Cast away the doll, pick up the skull, smell death on the breath of the rose. Know death is life and both are sweet. To know real peace, the two must meet, long before your eyes are closed, while you're strong and in control. Know and love the thought of going, then be strengthened in your knowing.